いただきます。こんにちは、アメリカのエリカです。今日はアメリカの珍しいキャンディを食べてみたいと思います。チェリーマッシュ、チェリーマッシュ、日本語で潰したさくらんぼです。マッシュという言葉は潰した果物のようなことを説明できます。お菓子のピンクの心はモラスキーのチェリーで作られています。チョコレートとピーナッツに抱かれている心です。This is the cherry mash, which I don't think I've ever tried before. It's really cute though. It's got a really pretty color, and I do like the nuts inside. It reminds me a little bit of drumsticks, the ice cream cone. Looks like the top of a drumstick, but pink inside. It's good. I like the outside more than the inside. It reminds me more of bubblegum than of cherry. Rocky Road、ロッキーロード、日本語で岩だらけの道です。でこぼこ道か岩だらけの道という意味なのに、大抵ロッキーロードはアイスクリームのフレーバーの名前です。英語で Bumpy Road のような言葉がでこぼこ道を説明します。このキャンディバーはマシュマロとカシューナッツから作られています。This is the Rocky Road candy bar, and this one is all marshmallow inside with some nuts on top. I like marshmallow okay. It's not my favorite, but we'll try it. Yeah, it's a fluffy marshmallow. You can tell how squishy it is. Yeah, if you like marshmallow, this would be great.バウンティー、日本語で幸福です。いろいろなビジネスはこんな名前を選びます。バウンティーの気持ちはとても優しくて豊かです。シンプルなバーは潰したココナッツがチョコレートに覆われています。I don't really like coconut that much. I will try it for you. It's a pretty basic coconut candy. Reminds me a little bit of the coconut candies you can see in Valentine's Day candy boxes. It's subtle, it's nice, it's not offensive. Big hunk、ビッグハンク、日本語で大きな塊です。肉の塊の塊と同じ言葉です。このキャンディはヌガで覆われたロストピーナッツです。ヌガの味は蜂蜜の甘さです。This is the Big Hunk bar. The wrapper is black, but the inside is pure white. It smells really nice. Chewy, but it tastes nice. I like the nuts. I'm just gonna work on this for a little while. ライオン、かっこいい名前だけです。最も中にはウェハーズクッキーです。それとキャラメルと雷お菓子があります。全部がチョコレートで覆われています。軽くてカリカリです。I'm really excited for the lion bar. I've had it before. I can't remember what country I was in that I had it. I really like the cross section. You can see the wafer surrounded by caramel, and then with the chocolate and the crispy rice. Nice lightweight wafer cookie bar. You got a really nice pull from the caramel. Really tasty.スコア、イングランドタフェで作った必須バーに似ているものですが、スコアはバタータフェで作られています。このバーがとってもフラットですね。This is the score bar. It's got a super European type of packaging. Very pretty though, very simple. It's really flat. It's like impossible to break with my hands, so hopefully I don't hurt my teeth. Just a nice crunch. Doesn't get stuck in my teeth as much as the English toffee does. This is butter toffee. Surprisingly yummy.
ナッツグリ、ナッツグリ。日本語で夏の甘いものです。グリの気持ちは子供の幸せの甘さです。最後のいの音の追加はとても可愛いです。ミルクチョコレートとロストピーナッツとメープルフレーバーヌガーで作られています。This is the nut goodie. It's got a really pretty cross section with the clean nougat and the peanuts and then the chocolate. It kind of looks like a turtle candy. That's a really tasty snack, and it's kind of round instead of being a normal candy bar, so I think this would make a nice travel snack or study snack. Chick o stick チックおスティック。日本語でひよこスティックです。名前には意味があまりないでしょう。どうやら昔のロゴに鳥があったから人々はお菓子にチキン肉があったと思いました。今ロゴはシンプルです。ちょっとバターフィンガーみたいです。それとココナッツもあります。This is the Chico stick. It's not a very appealing color, but it looks crispy and nice. Very good. And it's really long, so it would probably be fun to eat in the park or something, especially as a kid. Munchies 日本語で複数のむしゃむしゃものです。munch の使い方は丁寧ではないです。例えば My rabbit likes to munch on carrots。 うさぎちゃんは人参をむしゃむしゃすることが好きです。このパケットの中に小さいチョコレートかけらがあります。キャラメルとビスケットがあります。These are munchies. They look a lot like Rolos in this long package with lots of little candies inside. See how many you get. It's a lot like Twix, except that Twix is mostly cookie and this is mostly caramel. This is really good. Whatchamacallit と日本語でなんだったっけです。なんかの名前を忘れちゃった時にこのフレーズを使えます。What do you call it? じゃなくて Whatchamacallit っていうことができます。雷お菓子とピーナッツ、バターとキャラメルで作られたキャンディです。サクサクです。I was really looking forward to this one. This is the whatchamacallit. This and the Lion Bar I know that I like. It's crispy, it's got a little bit of caramel, it's not too fat, it's not too big. Just a really nice, yummy candy bar. It reminds me of a children's granola bar. Yummy, delicious. Valo milk バローミルク。いろいろな英語の言葉で作られた名前です。バニラの上でマシュマロの後でミルクがクリーミーな食感があってこんな新しい名前を考えました。サイファーの家族が昔からこのお菓子を製造しています。リースのようなチョコレートカップの中にはクリーミーなマシュマロが入っています。とてもめちゃくちゃでネバネバしています。This is my family's favorite. This is Valo milk. This is so gooey. I think you can see how gooey it is. Try to eat it without getting really messy. I like it more than the Rocky Road because I like the gooey texture more than the just basic fluffy cloud, but it is messy. Whoppers 日本語で大きなものの俗語です。Whopper の使い方の例は大きな魚を釣った。Whoppers はよく牛乳パックのようなボックスで買えます。麦芽乳ボールにチョコレートのような殻がついたものです。When I was younger, Whoppers were one of my very favorites. Now I actually prefer small stores malted milk balls. Like in Nashville, there's this great little shop that does peanut butter covered malted milk balls. And they're homemade and they're made with real chocolate, but I don't think these are. But they are still a lot of fun and you get a lot in the box. It's yummy. Lemonheadレモンヘッド。日本語でレモンの頭です。子供たちはお互いにいろいろな名前を呼びます。Butthead とか Stupidhead
も言います。だから、レモンヘッドは子供時代の気持ちがあります。もちろん、酸っぱいレモンの味です。They have this really nice box. A lot of American packaging isn't like this, but you've got this nice little tab that you can open. See how many lemon heads there are in here. You get a lot. Ooh. Some of them are different shapes. You get some tiny ones. They're not a normal hard candy, but I would proceed with caution before biting into it. Nice, sour, lemony. Hershey's milk chocolate with almonds ハーシーのチョコレートとアーモンド。ハーシーがとても有名な会社ですから、普通のチョコレートはよく同じ名前がありながら他のものを加えます。柔らかいチョコレートにアーモンドが混ざっています。残念ですが溶けすぎています。This is the Hershey's milk chocolate with almond. I've definitely had this one more than any of the others, just due to availability. In most vending machines that have candy bars, there will be some sort of Hershey's chocolate bar, and a lot of times that's the Hershey's with almonds. I really like this one. You can see it poking through here and how it has a different texture on the bottom. You can see the almonds in there. You really appreciate the chocolate because it's broken up with the almonds. Jinjins ジンジンズ。日本語で今日のキョキョのような名前です。英語で生姜は ginger と言います。ジンジャーです。面白いマスコットは生姜でできた男です。歯ごたえのあるキャンディは生姜味があって胃を助けることになっています。This is a Jinjin, so this is a ginger candy. It's really gooey. Thought that the big hunk would be like this, but nope, this one's really chewy. I think most people eat the whole thing. If you ever have a strong ginger ale, coats the back of your throat with that ginger taste and a little bit of a burn. I can see why some people use this instead of cough medicine. ごちそうさまでした。それまでです。どちらのキャンディが一番面白そうでしたか？たくさん食べてみたかったなのです。さくらんぼが好きですか？ヌガ、マシュマロ、ピーナッツバターを食べたことがありますか？私の好きなキャンディがわかりましたか？コメントで教えてくださいね。皆さん、このビデオを見てくれてありがとうございました。バイバイ。このビデオを見